Tere kõigile! Ka mina olen lihast ja luust inimene, mitte mingisugune hologramm ega midagi muud siin. Aga täna me räägime AI-st. AI, inglise keeles artificial intelligence, eesti keeles tehisintellekt, tehismõistus. Asjal on väga palju huvitavaid nimesid. Aga mida me täna tahame teha, on natuke see ühelt poolt demüstifitseerida seda AI-d. Sellest, et AI on selline teema või selline nähtus, mis on meiega olnud tegelikult juba aastakümneid. AI on üle elanud mitmed nii-öelda talved, kus teadus on AI-d kõvasti uurinud ja siis on ühel hetkel veendud, et selle pole mitte midagi peale hakata, seda ei ole võimalik rakendada. Tänasel päeval me oleme jõudnud sinna kohta, et tundub, et juba on võimalik hakata seda rakendama. Aga nii nagu iga teise tehnoloogiaga käivad kaasas sellega ka teatud riskid, teatud väljakutsed. Ja täna, kui me seda AI kapotialust vaatame, siis me tahamegi just pöörata tähelepanu sellele, millised on AI-ga kaasas käivad ohud, riskid, väljakutsed. Ja selleks, et nendest riskidest väljakutsest paremini aru saada, me peame ka AI-d ennast paremini mõistma. Nii et mul on äärmiselt hea meel, et me oleme saanud täna kokku väga erinevad vaatenurgad, akadeemilised, vähem akadeemilised, inimesed, ka AI, kuidas nüüd öelda, ma ei ütleks, et pessimistide poole pealt, aga ka need, kes tõesti küsitlevad, et kuulge, et AI, et mida me sellega peale hakkame päeva lõpuks. Ja ma loodan, et meil on ka täna siin väga meeldivad diskussioonid nii osalejate ja teie vahel, kui ka siin hiljem on ka meil paneeldiskussioon sellel teemal, et kõik me pärast tänase päeva lõpuks võib-olla paremini mõistaksime, et mida me AI-st oodata võime, mis on sellega seotud väljakutsed ja kuidas see tegelikult päeva lõpuks peaks hakkama meie elu paremaks muutma. Sest et näiteks Eestis me oleme ju väga palju ka rääkinud sellest, enne kõike just siin avaliku sektori vaates, et AI võiks olla see asi, mis tulevikus hakkab meie elu tegema lihtsamaks, odavamaks, kiiremaks ja kõik nii edasi, nii edasi. Ja see on see suund, kuhu maailm liigub. AI kui meie toetaja, AI kui abivahend mingite protsesside juures. Aga nagu ma ütlen veel kord, AI ei ole mingisugune asi iseneses. See on ikkagi inimeste loodud, inimeste tehtud ja meie kui inimesed peame seda asja kontrollima. Nii et selle koha pealt ma praegust lõpetan. Füüsiline inimene läheb eest ära, tuleb järgmine füüsiline inimene ja terve tänane päev on teie ees füüsilised inimesed, kes räägivad tehis maailmast ja selle väljakutsetest. Nii et veel kord, kes te olete koha peal, kes te olete meil onlainis, nautige tänast päeva, olge aktiivsed ja pange meie esinejad proovile. Suured tänud teile!